Kardom. Borsodi along puthot nanglitum aphan kurvangthu pajirlo, nanglitum neliphan lapu-an subscriber nangpalepo. Lasi pini abangke ne jo, neli bojar dam amatsi theklonglo je Karbi Anglong Diphu hithi arlo la-an lang kethe. Pini si theklonglang, kaita lang kethelo, setame pini abangke prekchet asonsi theklong. Penang alang ke inglimlo. Lapu main market la Jambili thon along ta penang an inglimlo. Gari haihui an tame kachingdoi pon saidelo jo. Lasi nanglitum theklonglo. Galaxy Hall nathu lapen Vishal nathu kacheleng tovar anta inglum thailot non isam ke. Aphrang phrang kethe abangke ilitum hapusi theklong main market nasi. Non setame pini lapu abangke lapu anta inglim thailo, non lak ilitum Jain store adung thengno lapu bridge, iron bridge do, laso anta langroi, laso langroi anta non itum theklonglo, kepleng si ke-onglo, kangbakpo dolong ta kethe thu ongsi. Ali ketan thuso kali. Nanglitum laso aroi lake Dhansiri aroi pule pudet chok, Dhansiri aroi lang kangbak ajok Diphu hithi along anta inglum lap asonsi theklonglo. Dokan hai, dokan hormu hortar anta pu amatsi haino-ik laplo. Ladak park adung kejui adim anta inglim laplo. Nanglitum theklong lake dak kechengsi pu power house atovar nathu penlo. Lapu pen dak pen lang kethe kepangcheng. Ha main market chiklo thor an pu Dhoramnola Horilal Bosti anta thelaplo. Tahap an ke neli nangpaklang un-edetlo, le lang the-o ma dam un-edetlo, lasi lapu kedam anta dam un-e si chek si biko-iklo. Karnuk thu onglo. Lasi lahai malom anta lo jo. Lapu pen sericulture atovar pen anta lang nangkevang, non si kevang lok lang, kethe si ke-ong lang jo. Osomar atum ta ejui, aning arong phro atum ta dolo. Lahai malom abangke asapso kom muchot lang. Setame nanglitum non iphrang kevang theklongpo, power house malom an ke angton si inglim-ik laplo. Dokan hormu hortar anta pusi lukson laplo. Nanglitum la theklongji gari kebi lahai dokan mokha lo, dokan mokha anta inglim-ik laplo. Lake John Player adung malom, dokan malom lo. Laso adung rai dokan anta inglim laplo. Lapu power house ke angton pen si inglim laplo. Lapu ilitum theklongji. Ali tan-ikpik. Nanglitum la theklonglo lake foreign goods nathu lo, lapu nathu nanglitum theklonglo. Kanglim angton si inglim laplo. Dak nanglitum ivam adondon anbak do lang kethe. Nanglitum theklonglo lake jo. Dokan atum anta avelo, hormu hortar anta lukson laplo. Ivam adondon anbak do kanglim. Pu amatsi monit monor atum ta isi pen ke arong ta thekkoklo, isi pen abangke ning ke-oi atum ta dolo. Nanglitum theklonglo lang, lang-iknon alanglitum aphan. Ko-an ne keduk jo ho. Paul Taylor, Chakraborty Homeo lapu anta ave laplo. Truck mokha anta nanglitum theklonglo, kanglim si ke-onglo. La kai ilitum chonam damver momo ta ho, fast food kejor atum an anta jo ave laplo, hormu hortar anta. Lasi nanglitum lake ne non pide chot lang, nanglitum non neli channel along kevangji non Karbi serial kechengsi nanglitum thekpon longji. Lasi nanglitum neli channel along subscribe-iknoi, lapen kedo-an video anta share-iknoi, like pinoi, lapen ke la-an sose hirjume nangpidunnoi, nanglitum hirjume kelong ta neli ta la-an se ning chepathelo. Lasi kardom.